Lakha 24 Deopani MAC constituency angkang lapen Rashtriya Sarva Shiksha Abhiyan Bokajan Block angkang Tarkong Limjir LP School, Karbi Anglong Live along birta kepaklang pen ajok mesen angthek keklang. Kedamtang 2022 aningkan kejut malom Karbi Anglong Live pen kahumri dam ahut Langtuk Kiling arong along kedo Tarkong Limjir LP School ahem a-osomar lo kacharliji aphan kerak thang pen kaphere meme thekdam longsi birta pangdak pilo. Athe labangso a-school ke kedamtang 1977 mate 1987 aningkan pen kekim kerang a-school ahemlo. Non an ningkan 35 arta plengdet aphi ta kemesen ketheklong kavedet ajok birta pangdak pipondet pen aphi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Education Board atum kamatha ardi piponsi school ahem akimi piponlo. Laso pen ajok Tarkong Limjir LP School non langmesenlo lapen hadak arat atum aning arong lapen kachoro alam ta longponlo. Karbi Anglong Live kelang aphan kardom pajirlo. Non neli nangkahumri lake lakha 24 Deopani MAC constituency along ladak Tarkong Limjir LP School pu alongsi neli dolo. Ladak neli 2021 aningkan nangkahumri pen pini kachelar ketheklong pen ajoksi nanglitum aphan labangso abirta neli jasemet paklangponlo. Athema birta along mate ilitum Karbi Anglong Live along labangso abirta keklang pen ajok sorkar atum tame ardi pisi labangso school selamponlo. Athema halaso ahut neli kevang ahut abangke labangso school a-condition henopik, la chinghang rang lapen ban keban so kali lapen student atum tame kangni athai ansa ave labangso school. Lapen ajok neliphan birta pisi neli nanghumri pisi ilitum Karbi Anglong Live along paklangponlo. Labangso ateng pensi Karbi Anglong Autonomous Council kachari Education Department pen mate Bokajan Block pen lang charidunsi labangso ahem kim rangponlo. Nonke mesen ason theklonglo, labangso ahem nanglitum aphan paklangponlo, lake labangso Tarkong Limjir LP School ahemlo. Setame non labangso Tarkong Limjir LP School along bang 100 sose a-osomar atum lo charlibom. Lasi hinivet classroom ke chetangte apotsi non room ni room thom school ahem akenangsot lang. Lasi non Education EM Richard Tokbi aphan puthot kachiningri alam ta paklangponthu. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.